من الشيطان الرجيم عالم الغيب والشهادة هو الرحمن. Quelqu'un parvient au vous allez sa personne. La yashkurullah man la yashkurullah. Si vous pas aimer cette personne qui t'aime parvient au qui met sa personne là comme un remerciement, gratitude au créateur pour Allah subhanahu wa ta'ala aussi. Et sa personne personne devant nous aujourd'hui là, ça constate que mon guetti moi-même personnellement qui quantité de faire pour Banfadi, je voyage, je badat faire avec une certaine facilité. Je demande à Allah subhanahu wa ta'ala, il garde sa personne longuement pour nous. Poser, il explique qui m'a dit, get tout dans la case, logement, tout ça là. Mais là, c'est qu'il y a dernier moment, on ne peut pas tirer un logement. Nous avons un gros problème pour le logement, c'est 500 000 euros. Alhamdulillah, par l'organisateur, tout fait de nos problèmes, ou 5. Mais là, on prend ce contrat-là pour parler de ça. À Binissa, pour parler de quelqu'un qui m'a dit, on ne va pas prendre la case, mais vous connaissez, qui dit, nous besoin quelqu'un. On parle là-bas, on fait le maximum, mais ce qui est important là, mon père dit ce qui est appelé, mon fait le maximum qui m'ont réussi à être capable d'aller 29 800. Ah ouais. Vous avez ça, il n'y a pas de pour que les gens 29 800 un moment où tout est pris, carburant est monté, difficile avion devant mon récit. Et pas, ici, nous posons le Premier ministre. Bon, vous avez bien essayé. Mon Dieu, ça nous donne le Premier ministre. Tout le monde qui est Haji au regard de l'éducation. Vous regardez mon Dieu, ouvertement, mon Dieu dit ça. Mon Dieu, tu connais Paris, tu es, ça va me faire le bain, tu es faire bonne action. Bon Dieu, pour nous faire Haji pour la haut. Moi, c'est ça. Je vais dire, les choses sont au soir. Mon Dieu, franc, on va pas faire quoi, tu vois. Pour les jeunes, il fait une bonne action, puis pour gagner ici, on ne peut pas prendre. On ne peut pas gagner. On ne peut pas gagner. Aussi, un lauréat de nos pays, un prochain lauréat, un enfant, un garçon qui a pour les royales, fait beaucoup d'efforts. Pour vous remercier ce stade, Imam Muzaffar, qui fait beaucoup d'efforts. Imam Muzaffar fait beaucoup d'efforts et sa garçon aussi fait beaucoup d'efforts. Et nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala faire éliminer un hafiz qui nous désigne un hafiz dans Juma Masjid, un garçon qui nous soutient lauréat. Mais ça, c'est un cadeau qu'Allah subhanahu wa ta'ala et qui, Inch'Allah, et continue. Et la consacre nous content qu'il veut lui inviter pour y aller faire Hajj. Oui, alors le public a dit que vous devez nous garder droit. Islam Iman, cinquième personne qui nous fait. Voilà une espèce, 5 prix symboliques qui nous donnent, 5 billets. Et que je m'en Allah doit que l'année prochaine, ça suffit là, il grandit. Donc, ici, amène plus beaucoup du monde encore à le faire Hajj. Bibi Feroz Jinali. Il vient 29 800. Et qui est pour dire à propos de ça? Assalamu alaikum à tous les frères musulmans. Et merci pour les jolies questions qu'ils me posent moi. Comment me ressenti quand le récit amène les billets Hajj au plus bas? Ok, je me rappelle, je fais une requête à l'Union Sudan pour faire ce travail-là. Et ce travail-là, pour dire, peut-être qu'il paraît difficile, mais pour dire que c'est faut qu'on mette dans la négociation. Alhamdulillah, il réussit. Ok, quand il réussit, c'est tout peut bénéficier de ça, tout qui veut voyager pour Saudi Airlines. Et peut-être il y a une bonne nouvelle pour tout le Haji. Ok, il y a une bonne nouvelle et nous remercions Allah pour encourager le Bassaoukat à négocier ça.